Tant mieux. Le malheur est de laisser mon frère sans tombe. Le reste m'est égal. Maintenant, si tu me traites de folle, tu pourrais bien être fou. À ce naturel inflexible, on reconnaît la fille d'Édipe. Elle tient tête au malheur. Mais sache que ces âmes si dures sont les moins solides. C'est le fer dur qui éclate. Voilà beaucoup d'orgueil pour une esclave. Une esclave du devoir. Elle m'outrage exprès. Elle me nargue et elle s'en vante. C'est elle qui serait l'homme si je la laissais faire. Mais là, ce que je déteste surtout, c'est le criminel qui, pris sur le fait, se met d'homme et à son crime. Exiges-tu quelque chose de plus que ma mort? Non. Alors pourquoi traîner? Tu me déplais, je te déplais. Toute cette foule m'applaudirait sur la crainte qui paralyse la langue. À 1000 autres privilèges, le despotisme ajoute celui de dire et d'entendre ce qu'il veut. Tu es la seule à tête qui pense mal. Alors ils pensent tous mal, mais ils se taisent en ta présence. N'as-tu pas honte? Honte d'honorer un frère? Je suis née pour partager l'amour et non la haine. Descends donc chez les morts, aimés qui bon te semble. Mais de mon vivant, jamais une femme ne fera la loi. Et quel genre de mort lui réserves-tu? Je la murmurerai vivante dans une caverne du désert. Je lui laisserai de la nourriture, tout ce de quoi expier. Elle aura le loisir de prier Pluton. Elle verra si les dieux infernaux la protègent. Amour qui saisit les uns et les autres. Amour qui fait pauvre le riche et riche le pauvre. Amour qui met en feu les joues de la jeune fille. Amour qui traverse la mer et qui entre les étables. Personne ne t'évite, ni parmi les immortels, ni parmi les hommes à la vie courte. Vénus est invincible quand elle lâche le désir. Moi-même, en cet instant, infidèle à mon prince, je pleure parce que je vois Antigone marcher vers son tombeau. Citoyens de ma patrie, regardez-moi! Je commence mon dernier voyage et je regarde une dernière fois la lumière du soleil. Le dieu infernal va me prendre vivante sans que je connaisse le mariage et sans que les chants du mariage répètent mon nom. C'est la mort qui m'épouse. Tu mourras donc sans être malade, sans blessure. Libre, vierge, vivante, célèbre, seul entre les mortels, tu entreras chez Pluton. J'ai entendu raconter la mort de la fille de Tantale. Au sommet du Sipile, elle sentit tout à coup le rocher la prendre et pousser autour d'elle comme un lierre dur. Aujourd'hui, la neige la recouvre et ses larmes glaciales coulent du haut en bas. Voilà ton lit. Voilà les caresses qui t'attendent. Oui, mais nous sommes de pauvres humains, et elle était déesse et fille de Dieu. En somme, c'est pour toi, simple mortel, une grande consolation d'avoir le sort d'une divinité. Moquez-vous de moi! C'est bien le moment. Ils n'attendent même pas que je disparaisse. À Thèbes, à ma ville aux belles voitures, voyez comme on me pousse en riant vers un trou sans nom. Sans nom, car je ne vais ni chez les hommes, ni chez les ombres, ni chez les vivants, ni chez les morts. C'est ta faute. Tu as violenté la justice. Tu paies encore pour Édipe. Je suis une fille de l'inceste. Voilà pourquoi je meurs. Le culte des morts est beau, mais il n'est pas beau de désobéir à nos maîtres. C'est ton orgueil qui t'a perdu. Rien. Rien. Rien n'est personne. Je marche au supplice toute seule, sans qu'on me plaigne, sans mari, sans
amis, sans encouragement. Je ne verrai plus le jour, je ne verrai plus son œil d'or, je ne verrai plus le soleil. Tu l'as déjà dit. Savez-vous que s'il fallait tant d'histoires de fantasmes pour mourir, on n'en finira jamais. Hop! On va voir ce vite. On l'enferme. On la laisse là. Adieu! Qu'on me vole ma part de vie. Je vais revoir mon père, ma mère et Théocle. Quand ils sont morts, elle les a lavés. Elle leur a fermé leurs yeux. Elle a aussi fermé les yeux de Polynice. Et j'ai eu raison! Car jamais je n'aurais fait cet effort mortel pour des enfants ou un époux. Un époux, un autre peut le remplacer. Un fils. On peut en concevoir un autre. Mais comme nos parents sont morts, je ne pouvais espérer des frères nouveaux. C'est en vertu de ce principe que j'ai agi. Qu'on me frappe, que Créon me prive du mariage et de la maternité. Qu'est-ce que j'ai donc fait aux dieux? Ils m'abandonnent. S'ils approuvent mes bourreaux, je le saurai demain, et je regretterai mon acte. Mais s'ils les désapprouvent, ah! Qu'ils raffligent mes tortures! Son âme n'a aucune détente. Il envoie coûter cher à ceux qui la conduisent et qui l'envient exprès. Ma mort ne sera pas longue. Ne t'imagine pas que le supplice consiste simplement à t'effrayer.